Koj ua dab tsi? Ua tas xoob los? Ok, lub no peb tuaj ua si, peb tuaj ua si nyob rau tom hav zoov tom no na. Cov no yog tus nam tsev no tab tom tu tas xoob na. Tas xoob no yog lus Thaib los lus Nplog tsis paub lawm tab sis lus Hmoob ces nws tu maum kuab qaub no. Thaib muab has rov quav puas yog xoob tas no puas yog? Peb tuaj ua si na. Peb tuaj ua si nyob pem no tsoob saib na, tab sis tuaj txug no ces tshaib tshaib plab ces tus yuav noj qaub noj zaub noj mov. Hluas npawg Xub hab, hluas Vam Tsaav hab, Txiv Paj Lag, peb tuaj lawm. Peb nuav Txiv Paj Lag hab Nam Tais hab tij npawg Xub. No yog kuv tus hluas nkauj na. Tsis paub, saib koj cov twg xwb. Yus, no, brother Tooj Ntaub na, nws ci no, sab qaj dlhau los plaws, cuab ntxuv tab sis tuaj txug lig, koj sab dlhau os, mas tau koj lawm. Brother Tooj Ntaub na, qhov no tais ntaub hab tais xam, yog tais xam cas ntev vim. No yog txiv hluas txog na. Qhov no yog ib qhov chaw kws haib heev na. Peb coj lus tom no, peb coj nqaj tuaj ci tom no noj na. Peb tuaj plaub lub lus fais. Qhov no na. Pob tsev tuaj txav ntoo os. Cov no yog plag dleg na. Cov no yog plag dleg na, brother Tooj Ntaub tab tom ci plag dleg no peb noj. Pob zeb xwb os. Mej saib sab ntso mas yog pob zeb lawm tab sis mas noj kuv mas muaj hlwb nyob hauv qab kawg na. Hav ntoo zoo no na. Puas tseg txhab dlej rua mos mej? Txhab qhov dlej rua mos. Puab noj tas xoob na. Puab noj tas xoob, xoob tas, xoob tas Laus. Puab noj xoob tas Laus hab xoob tas Thaib hab xoob tas Hmoob hab na. Xoob tas Laus, xoob tas Thaib, xoob tas Hmoob. Tag tag mas cov npua no puab yuav tuaj nthua cov no puab kawg lawm. Hnub no mas peb tuaj tiv kub yom. Peb tuaj tiv kub ib hnub, tsis kub heev heev thiab yom. Ub, lub koj mas koj muab nyiaj 100 rau kuv los kuv tsis noj tiag. Xyov cas kuv tsis xis oyster na, yog kuv xis mas qab heev. Kuv xej rau mej lawm. No, not spicy. Sissy, what are you doing? Hey, baby girl. All your kids are here? Yeah? Yeah. This is the baby one, huh? Oh, she's big now. You're big now, huh? You're not a baby no more. Huh? That's Ariella. No. Kav liam. I'm Ariel. That's Cassidy. They grow up too fast. Yeah, the last time I seen you, you were like that. No. I wasn't that little. Wait. That's Ariella, Cassidy? No, that's Cassidy. I'm Ariel. Cassidy. Cassidy. But Baby we mostly call her Cassidy. Cece for short. You use baby Cece? Your name baby Cece? Huh? She doesn't want to talk. She's scared. You scared, Auntie? Huh? Silly. She's too scared. Look at the grill, looks so good. I know, it looks so yummy. Ha. You just started the picture, the video. I know, right? Cov ob tug hav zoov no sawv li no xwb yom? Yeah, yeah. Put that tray, that tray is clean. What tray? The big tray. Peb muaj dej ntau siv. Qab tiag tiag. Kuv twb muab ib lub, muab phua tej nplais, muab phua muab ua tej nplais rau hauv es peb hais noj. Ib co mov nyob no, mov nyob tom no. Mov ntev, mov pais. Mov ntev. Cov mov ntev ha. Koj cov mov ntev, cov kuv mov ntev ha. Kuv cov no. Lawv kev tej mov sib laug nyiaj nws pheej naj hnub naj hnub has kuas naj hab cov no yog mov txiv neej os, cov no mov txiv neej txiv neej. Mov txiv neej. The kids never see any animals that way. They only sound. How are we supposed to go on the beach when we don't know how to swim? Ib pliag no peb los lub xis tej zaum mam li 2 xuab moos mam los txog tsev. Hi, baby. Are you guys tired? Yeah? You guys tired? You guys look tired. Koj twb saib tau no ob sab os, ob sab kom tuaj os. I wouldn't be able to carry my kids. Yeah, me too. Walk them with me. Okay, say hi to Auntie. I know. You guys don't know Auntie, huh? Only today, huh? Which auntie is this? Yeah. Hnub no peb tuaj mus hike rau tom Mount Diablo. Coj cov kid no tuaj, tus ev los ev ho tus qaj los qaj. Peb mas lom zem tshaj li na. Hab muaj sij li no yom? zuj zus. Kuv nyiam cov tshuaj no xwb. All girls. No, stay over here. Stay on the other side. Go the other side. Peb hauv ces muaj ib txoj kev ho mus around lub mountain no ces rov qab ncig tuaj na. Thaum peb tuaj peb nqes puag tom lub tsev tod los mus los saum no peb thiaj sab. Muaj pob zeb, tsis muaj tsis tuav. Qhov no peb sab. Rather go down there to the hike down there. Huh? I said we rather go down to the bottom to hike the trail in the bottom. Yeah, I like that. Peb mus qhov no ntsis peb mus tod los tais tsis tso kho lawm. I don't think I could go down either. Tais npaub los kuv tsis nkag ti lawm. Yeah, nws luaj luaj. Mus tau, tej thaum mas mas mus. Tab sis mas nej dhau qhov no rau es kuv mam li mus nyob hauv rau nej mam nqes los na. Puas muaj pas ntseg tub si? Ua tag tag tsis ua dlaj. No nws yog txoj no los tsis yog txoj tod los txoj no los? Ib leeg yuav ib tug hlua kws cab cab me nyuam. Tab sis has le no, nyias kis nyias tus le tab sis mas yog accident es luam qaug los mus sib tsoo lawm los txhaj lawm. Tsis tau, peb Kuv xav tas koj mus sim seb puas mus tau os. Kuv mam seb, kuv mam seb, kuv ua ntej, kuv mam xauj. Yog tas mus tsis tau tas peb rov qab mus tid, ib pliag peb tuaj tas peb rov qab tom ua xwb. Peb rov qab mus tid mas, qhov no txhab dhau puab. Rov qab mus tid tau mas. No, peb xav ua ke. Ok. Kuv tau, kuv tau. Es cas nej ho tsis lug a? No, tab sis mas me ais hov xwb ces tag na. Me ais no xwb ces tag. Ces me tsis ke. kuv ntshai mej, tsam mej rov tuaj lug phoom kuv na. Qhov nuav xwb mas ces coj tag heev a. Yuav tau koj lawm, koj xwb. Come on, you guys. Tsis muaj leej twg kuv hlub npaum koj. Koj xwb thiaj yog tus kuv hlub tshaj. Nej cov uas nyob saum ko na, los kom tas mas, yog mej tsis tau los na. Kuv hnov ib yam yuav thov hlub koj, koj tab tias no koj tsis hlub twg ntxiv. Kuv me koj txiv, yog has tas mej hlo qhov nuav ces mus lwm qhov haij ces mej tsis txhawj li os. Kuv yuav hlub koj tsis muaj. Nrog nuav tsis nplua os, nrog nuav tsis nplua os. Koj niam tias no ces zoo siab lawm. Tau koj los yog kuv zoo txij nkawm. Txawm ntev thiab zoo yuav hlub koj kom kawg. Twb tsis chwv av, twb tsis chwv av. Yuav tsis hloov siab hlub twg ntxiv lawm. Es mej ua twg tag na, mej cov saum ko na hlub kiag. Koj txiv kuv los yuav hlub koj xwb. Sau siab sau ntsws ua zoo niam tsev, nyob tuam koj npe kom tag tiam no. Yuav hlub koj tsis. Oh my God, peb stuck lawm. Tab sis mas peb mus li no es nws tsis txug sav li puas tab meeg ces. Ua cas mej yuav ua cuav nab yuav tsawg a? Lub tom nuav thiaj li ok. Tom mus nuav mas rau qhov nws muaj pob zeb ne yom. Lub qhov nuav haj li tsis luam mej os. Yeah, yeah, sab tom nuav haj li tsis tshua nplua na. Sab tom nuav ok a. Mej cas ua cov nab xwb mej tseem. Mej ua cov nab xwb mej twb tsis keej npaum kuv li. Es kuv niag thaub ua qab los. No, yog koj vau los tus. Oh my God. Kuv koj tus plig sawv, me hlub. Koj es. Ua yog, daddy. Kuv luag kuv mob plab tas li os. Ua kom twb no nws seem hlo. Koj pom peb cov chaw mus yos hav zoov los? Cov niag no ntxhab npaum no cov niag no mus tsis taus li ces cov niag no mas nws ua cab nab zaum zaws li. Ho kuv niag thaub es tham hais lawv tseem tog ib teeg thiab. Tsam no ces nyab Nkaj Xeem tuav tooj tso twg tso. Sab kuv luag li kuv sab tas li os, twb tsis yog kuv mus kev sab, kuv luag li sab xwb os. Kuv niam qaug ti ti poog poog los muaj tus niam nkag kawg. Nej pheej los qhov no. No no thiaj muaj zug no. Koj paub no lom zem thiab koj mus no ces koj cov mov kaum nws siv ua ces koj mov kaum nws. Cov luag qhov twg tsis paub los nws muaj mov kaum. Kuv niag thaub tseem tso sa los nrov plog. Kuv niag thaub tso sa los nrov plog. Nej puas xyoo los? Nej puas tawm xyoo los? Hnub no kuv muab luag heev, muab luag heev dlhau, mob kuv tau sab dlhau. Muaj ib poom wb haus soj na. Me. Neb thuav li ko na, ib pliag yog tas koj luam no mas txhob tso tes lawm, yog los mus xub ua qab tus paj lawm los txhob tso tus paj lawm, tuav tsawv li xwb os. Cia ob tug tuav tes khov khov koj. Es koj tus paj ne? Kuv tus paj kuv twb muab tso los mus xub. Koj twb kaug ib teg koj txhob yuav. Kuv muab tso los mus xub ob tug. Koj kaug nrov plog rau kuv pom koj na da. Cov nuav lug tas nuav tsis tshab qhov nuav na. Qhov nuav nuav yooj yim tshaj qhov nuav tsis luam, kuv twb lug tsis luam. Cab nab. Hnub no peb tuaj ua cab nab hiking. Peb yog qhab nab cab nab hiking. Ua cab nab los tseem qaug hab. Tam sim no ces qhov no ces yog hlo laj kws los npuag, yog hlo laj kws tau peb mus tag hluas nkauj lawm. Ntuj pob los yeej txheem li lawm. Es twb ntuj pob es mej txheem txheem, nws no mej hais li laib txheem peb nuav mos. Ntuj pob los yeej ua txheem na. Nej siab them them, nej lav na, ntuj pob los twb yuav txheem peb pob los yeej yuav ntse li los mas. Tab sis hnub plab ntuj ces tswv. Yooj yim xwb qhov no huv na. Tag li, tag li nuav, mej qhov kws mej nyuaj sab. Tag no mas yus haib tshaj plaws tsam nuav. Zoo nkauj zoo nraug tag tug tsam nuav. Tsam no mas kuv paub tas tam sim no mas puab cas ib leeg poob peb phaum ntawd. Haib tshaj plaws. Sawv daws. Mus txog no tid lawm. Hab heev lawm. Kub kub lawm tam sim no. Tam no koj tas yuav los txog 5 moos los yog lawm. Hab heev lawm. Puab dlhau taag lawm. Dlhau taag lawm. Lom zem kawg li. Tam sim no toj roob hauv pes no tsis ntsuav lawm, dlaaj ntsuv le nuav lawm xwb. Toj roob hauv pes lab qhov vog le nuav lawm. Peb lug tim sab tim no lug kws kuv sab txug phem tim no lug na. Kws mej pum ib txuj kev luv nyob rua tim nuav na. Cov ntses ntoo nuav tsoog lawm, peb lug tim no lug na. Thaij me tso mas. Saib lub cov no na. Hab tawg tawg. Nej mus dab tsi los lawm? Nej yuav khiav los mus Thaib teb los? Hab tawg tawg. Mej tsis ntsia qhov no kom xwb na. Mej tsis ntsia qhov na, mej moog tom ua lug na.